Good morning, jatana no. Tilam soko tinikhe katal vlog. Ha tabu ko maisa na jongo. Gai tini phungni moi hingkai khamga kotor jat butei. Tei dongo moya basi kamok miani tei tok bahan tongo. Gai tini ke maisa purun chimino vlog sengkha. Kitabuk maisa pegra na ko. Tabuk hingkai thandi phranai rijak rosagna ko. O thandi taksa ge balok khado tabu je tak tongmani amon sai sikang no mo sungjak tongmani ta angkai mo tagewoi amo tagi tongkha angkai balogoi tongmani ba kisa phranai tongmani hinai tinike satung bo belai jik hingka ba kisa phranai rikha tai ko tabuk nogoti sai paigra nako dibor ni musong tongo tabuk hingkai muya dal tei lubia khlaiye labra haike songota tini hingkai yang okai noodles o kepo noodles mang sajagi tongsuang yang bawa pai phayo hingkai ang basang sao diboni maicana ni mai khurini haka muya baja tongo tei miani tok bahan abo hingka hingkai bwskaichmin harka ang te tabuk dibor songmani ta labra tabuk maisagra naku kowai phrani rimani tabuk oro satung mo nangli hingka bati sauri sinai yang khuksa kya iko mukhai khugoi akoi toni jakta tabukhai mairok sai pe akoi kisa tunggu nei hawari boi rok lai tonglai kuma bai bisnaw hadi tep tung hingka ba haw no thanda ngunei ri boi ro rokai tonglai i kai ngumok sarok ja tabungkai nokantiwo sakisa nangna hinai samu thungui tongmani sano jesepan nwngya hinai tongri loising tokha dini sari ko hangkai ningna musung phayo hingke tabu kisa nangna hinai muthungui tongta sa sanamaya koi paikha nangra naku salokai tungkha ta horoko wati phike tai ko beri ke wati phikela kita hai tong karo kudu thumai tongta ai khap tong ai yang phik jeta tama rengo bazar hati tam tu lagi na hatei kempa bosta okay sajang nai rok ko arok gimana halama aming koneksi muya akran dima akran ha dima godok songi tongo alu bai lubia te a konjari jang dan kutubro yang makai asui tongo muya sukuna kitabu buku jani yang muka kena sasi karen bukure wati bepajak yang go patarni tiyo si masusina tiyo sajak tongmani dewa suku sebom to pribla wani suka nang sui pai kata bukai baru gue di sini teki sare ya koi kontale di mah ke tani di sini tapo musong na yoro pias berma te moso fuljak di rikha te o arisnai jono phonjai rikha ro jono
phonjaya pasta rok ongkhana te bar baki ke baja khainai थाबोगोन साबसिन tabuk kare bersini omoke baja khainai kanu rok sarana ni sosa kisa sagana raine harka tabuk no putei ujam sari dikai lagi bersini kasih mosla da tong phanaigen cikon na sekus kerika cikon citong suri ko cikon nan kholna hanen Satu. Suina hakan. Moi munkha tabuk kasih mosla dirika sinogo hangkai budi kisa kabang sabi hangkai bagino budi kabang mana aru gutar. Mai sagna tabuk hai moi hangkai diboni moi sakai kisa te godok asungno. Tabuk hai mai rok sai pikha bukan kia sugona ko. Wari thakjaya ko pini phai tongko gaba sade hongtanai mokang sugna kisa tini je phungo to kumase ang tistu go jagli tini salwasin to go jakse o ami sila ko to sibli ko menu mokang sipe khata bo khai wati tepsi phairek garden bo thasing si phai tini bukhnai shumani siram project ko libon siram program puila waka ang street mani tab khamo puila try khaito komo haija sekang agini olibon khaito ka ta komo hainge tab mu puila puila Ano ko kanina check in. Isa din ko. Dia tabuk tali sini tu berkaham jodoh no. Desa malai nai ketar blog ko. Itu tadi makan apa